خوش اومدید به این ویدیو. علی اساسات هستم. یه سیستم فوق اقتصادی دیگه، سیستم گیمینگ با بودجه 37 میلیون تومان، فقط 37 میلیون تومان و قطعات خیلی شاخ گیمینگ. سی پی یو که مثلا مشکوک 12400F، یه دونه سینگل 16 کورسیر RGB RS داره، فرکانس 3200، مادربرد اون B660MK تقریبا ارزون ترین مادربرد با چیپست B660 میتونم بگم. رقیباش تو MSI یکی دو تا رقیب خوش قیمت داره، شاید قیمت پایین‌تر از این باشن ولی موجودیشون هی تموم میشه، موجود میشه، ناموجودیشون موجود میشه، مشخص نیست. کولر سی پی یو AG400 LED به نظر واسه این سی پی یو خیلی خوبه، دماشو زیر 70 قطعا نگه میداره حالا تو هر شرایطی که هستید. یه ترابایت SSD لکسار داریم، اینم 620 قبلا در موردش صحبت کردیم، توضیح دادیم. کولر سی پی یو 650 برنز MSI A650BN به نظر واسه این سیستم عالیه، کافیه. و جای کیس گرین جیوان که ویدیو آنباکس جداگانه براتون رکورد کردیم، کیس خوبیه، قیمت 2400 واسه این سیستم منظور مناسب. و اما کارت گرافیک 3070 گیم پرو پلیت، یه 3070 صفر که فرکانس خوبی داره، میتونی از پس این سیستم بر بیاد. حالا دوباره تست گیم‌ها رو شما نگاه کنید، گیم هایی که گرافیکن سنگینن با تنظیمات گرافیکی بالا اولترا های بازی کنید، باز گرافیک با تلک میکنه روی این سیستم. خیلی هم میگن آقا 3070 با 12400 نهایش اشتباهه، ولی خب خودتون قضاوت کنید، خودتون تست گیم ها رو ببینید، یوزیج سی پی یو هست، یوزیج گرافیک هست و ببینید کدوم محدود کننده است، کدوم قطع است که باعث میشه اف پی اس از اون بالاتر نره. خب خیلی دیگه صحبت نمی‌کنم، لیست قطعات هم پایین ویدیو هست، لطفاً نه کامنت بزنید که آقا لیست قطعات اینجور حرفا خیلی میان میپرسن، واقعا شاید باورتون نشه. و اینکه به نظرم خیلی سیستم اقتصادی قراره اسمبل کنیم، امیدوارم که خوشتون بیاد از این ویدیو. حتما لایک کنید و بریم سراغ آنباکس هستند. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. خب رفقا، سیستم اسمبل شده، سیستم فوق اقتصادی داشتیم، خوشگل مشکل، ترتمیز، جمع و جور و با بودجه تقریبا 37 تومن. روشنش کنم مشاهدهش 12400F بود، مادربرد B660MK 16 گیگرم کورسیر RGB RS AG400 LED، پاور 650 برنز، کارت گرافیک 3070 و یه ترابایت SSD لکسار و جعبه کیس جیوان گرین و همین دیگر هیچ. مادربردمون RGB
نو ساپورت، ولی باز به نظر من ظاهری خیلی بد نشد، یعنی که باز RGB داره، نورپردازی داره در حد خوبی، کارت گرافیک اونم RGB داره. ما یه ویدیو همزمان با همین کیس رکورد کردیم درباره اینکه ست مقایسه ست کارت گرافیک بود و این از توش اومد بیرون، نتیجه شد 3070 گیم پرو پلیت بین در مقایسه با 3060 تی دوال ایسوس و یه 6700 XT XFX داشتیم. 6700 هم واقعا با این کارت گرافیک می اومد، حالا تو بعضی گیم ها این بهتر بود، بعضی گیم اون، ولی خب 3060 تی قطعا خیلی ضعیف‌تر از این دوتا بود. توی قیمت های یکسان، بودجه های یکسان، قطعا 6700 انتخاب کنید شما جای 3060 تی. همین دیگه. یه تست گیم هم داریم، حتما ببینید انتهای ویدیو. بچه‌هایی که سیستم میخوام براشون اسمبل کنیم، میخوایم براشون خریداری کنیم، توی دایرکت اینستا یا شماره واتساپ هم گذاشتیم. پیام بدید. اینستا مشکل داره، واقعا مسخره داره که بعضیا نمیتونن ریکوست بدن، بعضیا نمیتونن برای اولین بار پیام بدن، ولی خب شماره واتساپ هم هست، اونجا هم میتونید خیلی راحت پیام بدید. مرسی که ویدیو رو دیدید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.
trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.